Opung Parbelang di Pro Kontra, di mana setiap narasi memiliki sudut pandang berbeda tergantung bagaimana menilainya. Dan Anda tidak perlu merasa berdosa, sama seperti seseorang yang tidak merasa berdosa mengunggah video pernyataan Mas Gibran mundur dari Wakil Presiden. Bayangkan kalian coba, siapa lah punya kerja ini? Niat kali coba. Hah? Atau termakan kau sama kata-katanya Forum Purnawirawan? Karena beberapa waktu yang lalu, biar tahu kalian, tanggal 18 Juni, Purnawirawan dan beberapa kelompoknya, ya, dan juga makhluk sejenis, mengadakan sebuah pertemuan di Bandung. Salah satu poinnya adalah makzulkan Gibran. Ada caption di videonya, biar tahu kalian, alhamdulillah Gibran sudah lengser. Alhamdulillah Gibran sudah dimakzulkan. Makanya aku bilang kau, kalau ada duitmu, ya sekitar 3 juta, kau beli dulu TV layar datar. Jangan mikirkan kredit HP. Kalau HP kau tengok-tengok, banyak hoax di situ. Tapi kalau TV, itu berita-berita akurat. Enggak aja. Kemarin biar tuh kalian Forum Purnawirawan, ada di situ Slamet Subianto, ada di situ Fahru Rozi, ada di situ juga Sunarko, ada juga di situ Roy Suryo, ada juga di situ Syed Didu, ada di situ Rizal Fadila. Aku mikir yang 3 orang ini Forum Purnawirawan angkatan berapa ini? Perasaanku yang sekarang ini pakai baju loreng-loreng itu, kalau nggak TNI, ya manajernya Koperasi Desa Merah Putih. Kapan sih Roy Suryo bebas tugas? Hah? Aku juga nggak pernah, ya, ada kuliah di Syed Didu, ya kan, Jenderal TNI Anumerta Syed Didu, nggak pernah. Nggak ada aku tengok di Anumerta. Sebentar dulu, Opung Parbelang. Anumerta itu memangnya yang masih aktif, Op. Yang masih hidup. Oke, sebentar dulu. Kan juga memang betul, ya kan, dikatakan katanya Forum Purnawirawan bersama dengan 61 tokoh bangsa. 61 tokoh bangsa, oke lah, ya. Kalau Roy Suryo, ya, dia mantan Menpora, oke, tokoh, ya. Syed Didu mantan sekretaris BUMN, oke, tokoh. Nah, Rizal Fadila, aku nggak pernah menemukan tokoh bangsa namanya Rizal Fadila. Kalau tokoh pernyataan ijazah palsu, ya. Tersangka juga, iya. Kalian, yang pertama, ya kan, tuntutan mereka itu yang pertama mendesak presiden untuk mengeluarkan dekret. Bayangkan kalian, ya, ada 6 tuntutan, ya kan? Waktu bulan April 2025, aku masih ingat kali, ya, waktu itu ada 8 petisi. Nah, sekarang 6. Kok berkurang? Kok berkurang tuntutannya? Dan lucunya lagi, biar tahu kalian, ya kan, ya, kalau dekret tuntutan yang sekarang ini, ya, yang pertama mendesak presiden, ya, untuk mengeluarkan dekret, yang kedua tuntutannya langsung mereka kepingin untuk memakzulkan Gibran. Petisi yang kemarin, ya, makzulkan Gibran itu di urutan nomor 8 terakhir. Mungkin mereka menganggap bahwasanya kemarin tidak mendapat perhatian, makanya makzulkan Gibran dipindahkan jadi di urutan nomor 2. Supaya dianggap penting. Yang pertama, dekret presiden supaya dikeluarkan dan mengembalikan undang-undang kepada Undang-Undang 1945. Sekarang begini, ya. Aku tanya dulu sama kalian. Kenapa sebuah dekret itu, ya, harus dikeluarkan? Dekret dikeluarkan seperti pada tahun 1959. Oleh karena apa? Oleh karena pertimbangannya adalah keamanan daripada bangsa Indonesia. Keamanan negara. Dan waktu itu Presiden mengeluarkan dekret untuk apa? Untuk membubarkan Dewan Konstituante dan juga, ya, merubah atau mengembalikan dari UUD 1950
Kembali ke Undang-Undang Dasar 1945. Itu loh. Sekarang keadaan negara segawat apa rupanya? Semengancam apakah keadaan negara kita? Kok harus dikeluarkan dekret presiden? Bukan situasi negara ini yang terancam. Karir kalian yang terancam. Yang kedua, makzulkan presiden. Yang ketiga, mereka mengatakan ya supaya jangan ada politisasi terhadap aparat penegak hukum dan kembalikan KPK, ya kembalikan independensi KPK. Kalau bicara tentang KPK, kurang independen apa? Orang kemarin baru nangkapkan kepala daerah yang ada di Kabupaten Langkat. Sekarang presiden mendorong kejaksaan dan juga KPK untuk memberantas korupsi. Nadiem 10 tahun, ada jaksa beberapa orang, ada hakim beberapa orang. Cuman temlembong aja sama Syasto yang lepas. Masa setiap tokoh politik mau dilepas terus? Ada tokoh politik ini dapat amnesti, ada tokoh politik ini dapat abolisi. Itu kan yang di mau Rosario kan? Itu yang di mau Siti kan? Setelah itu, ya, tuntutan keempat itu, ya, tuntutan keempat katanya hentikan MBG. Kenapa, Pak? Nggak dapat titik, Bapak? Hah? Nggak dapat dapur MBG. Sekarang begini, kalau berbicara tentang MBG, Opung Parbelak salah satu orang yang tetap ngotot MBG tetap diadakan. Karena apa? Mata kepala Opung Parbelak sendiri yang melihat bagaimana anak-anak di sekitar Opung Parbelak dan juga anak-anak baik yang ada di media sosial, bagaimana mereka mengharapkan adanya MBG. Betul. Perbaiki saja sistemnya, perbaiki saja distribusinya, perbaiki juga ya mekanismenya. Itu perbaiki. Ya kalau perlu efisiensi. Jadi sekolah-sekolah yang tidak perlu mendapat MBG, seperti sekolah-sekolah mapan, tidak perlu. Kalau libur pun juga jangan disebarkan MBG. Anak nggak sekolah, MBG disalurkan kemana? Kan begitu. Bisa saja sebetulnya ada guru-guru kerjasama sama pengelola dapur MBG. Kalaupun sekolah contohnya libur ya, tapi ada anak-anak yang mengalami situasi yang berat. Seperti ada testimoni mereka tidak mendapatkan kalau mereka nggak dapat MBG pagi harinya itu mereka nggak makan, nggak sarapan, mereka cuma sehari sekali makan. Itu perhatikan. Kan begitu. Yang kelima katanya ya hentikan kekuasaan oligarki. Orang ini selalu orang ini mempersepsikan pengusaha-pengusaha itu oligarki. Kenapa? Apa di antara kalian ada izin tambang yang nggak keluar? Nanya! Opung Parbelak nanya! Ada izin tambang yang nggak keluar? Sehingga kalian ya membuat sebuah stigma negatif kepada negara bahwasanya para pengusaha itu kalian kelompokkan kepada oligarki. Dasi. Baru berikutnya apa? Baru berikutnya yang mengatakan apa? Katanya ini katanya. Kami siap untuk menduduki gedung DPR karena DPR sudah berubah dari Dewan Perwakilan Rakyat menjadi Dewan Pengkhianatan Rakyat. Serius kalian mau menduduki gedung DPR? Satu pertanyaanku, emang masih kuat? Aku masih ingat kemarin salah satu dari mereka, nggak perlu kusebutkan siapa namanya, ya, ngancam-ngancam kalau misalnya DPR tidak memberikan respon terhadap surat pendesakan makzulkan Gibran, katanya mereka mau menduduki gedung DPR. Sampai sekarang tapak kakinya pun nggak kelihatan. Banyak cerita loh. Banyak cerita. Apaan? Ini lagi yang bikin-bikin video Mas Gibran mengundurkan diri dari wakil presiden.
Kau perhatikan dulu itu Mas Gibran itu udah ngelus-ngelus kucing itu. Udah ngelus-ngelus kucing itu. Kemarin beliau bikin video, ya kan? Video pesan-pesan sambil ngelus-ngelus kucing. Bah, kalau ngomongin masalah ngelus-ngelus kucing ini, banyak artinya ini. Yang pertama, dia ingin menggambarkan, ya, bagaimanapun beratnya situasi yang dihadapi. Maksulkan dari sana, maksulkan dari sini, maksulkan dari sini, maksulkan, ya. Tapi dia tetap dalam tenang. Having fun gitu loh. Ya, coba bayangkan kalian. Orang nggak pernah gelisah, orang nggak pernah ketakutan, orang nggak pernah di dalam keadaan marah. Dia ngelus-ngelus kucing, nggak pernah. Karena apa? Kucing itu memiliki insting yang tajam. Dia nggak akan pernah mau dekat-dekat dengan orang yang sekiranya bisa membahayakan. Nggak. Dia merasakan itu. Kalau jiwa orangnya senang, tuannya senang, dia akan rela untuk dielus-elus, kan begitu ya. Jadi ini menggambarkan apapun terpaan yang sedang yang sedang dialami oleh Mas Gibran, dia mah cuma satu kata, enjoy aja. Yang kedua, aku bilang sama kalian, ini menurutku. Kenapa Mas Gibran itu, ya aku bilang sama kalian, like father like son, kayak gitu bapaknya, kayak gitu juga anaknya. Kalau bapaknya suka kali ngasih kode-kode, ngasih signal tanda-tanda, begitu juga anaknya. Ya nggak mungkin lah Pumpar Belak berbeda. Ya bapaknya kan ngajarin terus kan. Nah, yang kedua ini biar tahu kalian. Nah, kucing ya seringkali digambarkan dengan hewan yang memiliki 9 nyawa. Kan begitu. Nah, Mas Gibran ini biar tahu kalian ya, semenjak jadi wakil presiden sampai sekarang, paling banyak diserang dibandingkan wakil-wakil presiden lainnya. Bayangkan kalian, sampai kemarin wakil presiden yang ada di Filipina dimaksudkan DPR, datang Guntur Romli katanya kalau bisa Gibran Rakabuming Raka pun juga dimaksudkan. Coba bayangkan kalian, dari pendukung Capres kalah 01 dapat serangan. Pendukung Capres kalah 03 dapat serangan. Ditembak dari sana, ya kan seolah-olah mati, bangun lagi. Ditembak lagi dari sebelah sana, seolah-olah mati, bangun lagi. Didesak lagi biar tahu kalian, forum purnawirawan, seolah-olah mati, bangun lagi. 9 nyawanya. Ya, apapun usaha orang untuk menjatuhkan Mas Gibran, begitu jatuh, bangun lagi. Begitu jatuh, bangun lagi. Begitu seolah-olah mati, dia bangkit lagi. Itu menurutku. Jadi jangan main-main kalian sama orang yang ngelus-ngelus kucing. 9 nyawanya itu. Ya kan? Itu pengertianku yang kedua. Yang ketiga biar tahu kalian, ya kan? Yang ketiga nih, ya. Kalian tahu kan kemarin, ya, kalau nggak salah di awal-awal tahun, ya, kemarin itu ada beberapa partai politik yang kompak, ya, menyuarakan supaya apa? Mereka hanya mendukung Prabowo tanpa Gibran. Dimulai dari pernyataan PKB yang nantinya kalau misalnya 2029 mereka akan mengusung ketua umumnya sendiri untuk dijadikan wakil presiden 2029 mendampingi Bapak Prabowo. Diikuti lagi Partai Amanat Nasional, kemarin sempat juga Golkar. Terakhir Ferdinand Huta mengatakan apa? Bahwasanya PDIP adalah satu-satunya partai yang paling siap untuk mendampingi Bapak Prabowo 2029. Kan begitu. Tapi lama-kelamaan, ya kan, aku udah kuprediksi kemarin. Ini partai-partai ini, lihatlah ini. Ini viralnya cuma 3 hari. Setelah itu akan kembali Prabowo Gibran 2 periode. Lewat apa? Coba bayangkan kalian. Sekarang PDIP gencar-gencarnya sekarang menyerang bagaimana Bapak Joko Widodo keliling kemana-mana. Mereka beranggapan bahwasanya Bapak Joko Widodo ya keliling ke Indonesia ya itu untuk kepentingan Gibran. Kan begitu. Di dalam hal yang berbeda, PKB kemarin menyatakan sikap. PDIP tolong dong pastikan dulu posisi kalian di luar atau di dalam.
Jangan abu-abu dong. Kalau mau oposisi, oposisi aja. Kalau mau masuk pemerintahan, bilang aja. Diikuti. Partai Amanat Nasional juga. Begitu juga Golkar. Terakhir, biar tahu kalian Demokrat. Demokrat juga memberikan pernyataan. Artinya apa? Semua partai politik sekarang ya tidak mau menyodorkan ketua umumnya untuk menjadi cawapres Bapak Bapak Prabowo di 2029. Mereka itu mereka itu sedang mengelus-elus Mas Gibran. Jadi seolah-olah Mas Gibran itu lagi dielus-elus kayak kucing. Jangan kemana-mana ya. Kami tetap mendukung. Nggak usah kemana-mana ya. Di sini aja sama-sama kami ya. Kalau orang ngelus kucing, artinya apa? Orang itu kepingin kucing itu jangan kemana-mana. Kan begitu? Begitu juga sekarang, biar tahu kalian. Partai politik sekarang lagi ngelus-ngelus Mas Gibran ini. Sampai terakhir, biar tahu kalian, ya begitu banyaknya serangan dari PDIP, ya, yang berkomentar negatif dengan, ya, terhadap ke rencana Bapak Joko Widodo untuk keliling Indonesia bersama dengan PSI, kan begitu. Ternyata ya dari pemerintah sendiri pun mengatakan kepada Bapak Joko Widodo, ya kan, di dalam sebuah media mengatakan, ya kalau misalnya Bapak Joko Widodo mau keliling, ya selamat, artinya Bapak Joko Widodo sudah sembuh. Gitu. Dan kalian tahu ya, kemarin adalah pembuktiannya selama 3 hari di Lampung, ya. Selama 3 hari di Lampung, ya. Bapak Joko Widodo tetap dalam pantauan. Bukan hanya pantauan media, tapi juga pantauan partai politik. Mereka masih penasaran. PKB penasaran, Partai Amanat Nasional penasaran, Partai Demokrat dan juga Partai Golkar juga penasaran. Mereka kepengen tahu sebesar apa sih masyarakat masih cinta kepada Bapak Jokowi. Orang yang paling tepat untuk kalian tanya Opung Parbella. Karena Opung Parbella menemani kegiatan Bapak Joko Widodo 3 hari 3 malam. Mau peristiwa apa? Di Mesuji, aku bisa ceritakan semua. Peristiwa apa? Tulang bawang, aku bisa ceritakan semuanya. Peristiwa apa? Peristiwa Bapak Joko Widodo memijak kepala kerbau. Paling bisa aku ceritakan itu. Paling bisa. Aku saksi mata. Kan begitu ya. Jadi di sini terserah mereka, ya terserah sekarang PDIP mengartikan bahwasanya Bapak Joko Widodo ingin ya mempertahankan posisi anaknya sebagai cawapres. Sebetulnya enggak itu ya. Bapak Joko Widodo ini menjawab kerinduan masyarakat yang kepingin ketemu. Ingat, Bapak Joko Widodo ke sana diundang, bukan Bapak Joko Widodo inisiatif sendiri. Tapi secara politik nggak bisa dipisahkan memang. Bapak sama anak nggak bisa dipisahkan. Jadi kalau bapaknya ini pamornya masih naik, anaknya juga pamornya naik ini. Makanya ini yang lagi diukur-ukur sama partai-partai, apalagi partai koalisi, ya. Dilihat, masih kuat nggak Bapak Jokowi? Ternyata masih kuat. Bahaya nih kalau kita ganggu anaknya. Jadi Mas Gibran, ku bilang sama kalian, sampai sekarang Mas Gibran masih memiliki nilai jual yang tinggi. Minta maaf tanpa aku mengecilkan, masih tinggi ya, nilai jualnya masih tinggi dibandingkan dengan AHY, dibandingkan dengan Puan Maharani, dibandingkan dengan Zulkifli Hasan, dibandingkan dengan Muhaimin Iskandar, dibandingkan dengan Bahlil yang walaupun nggak ada kepengin jadi presiden. Dibandingkan mereka ini semua, Mas Gibran masih yang lebih mahal. Itu dia. Ya, apa mau ngambil resiko Bapak Prabowo? Ini juga penilaian Bapak Prabowo biar tahu kalian. Ini ada penilaian Bapak Prabowo, dilihat dari sahabatnya ya kan. Wis Bapak Joko Widodo. Ternyata masih banyak dicintai oleh masyarakat. Kalau sempat aku nggak gandeng Gibran, rugi dong. Bahaya ini, kekuatan besar ini. Itu dia. Ya, aku nggak bisa bayangkan 2029 nanti ada perpaduan antara gajah dengan kucing. Besar, kuat, dan menyenangkan. Besar, kuat, dan memiliki 9 nyawa. Nah, udah lengkap. Udah lengkap ini, udah lengkap. Ya, jadi
Itulah dari Opung Parbelak ya. Jadi kalian jangan pernah kalian itu merasa bahwasanya berita negatif yang ditaburkan di luar sana, sebarkan luar sana ya, tentang Bapak Joko Widodo, terlebih lagi tentang Mas Gibran, jangan pernah kalian percaya itu. Karena apa? Karena bagi mereka Mas Gibran terlalu kuat untuk dilemahkan. Kenapa mereka berusaha untuk mengecilkan Mas Gibran? Karena Mas Gibran terlalu besar untuk dikecilkan. Kenapa mereka berusaha untuk menggeser Mas Gibran? Karena Mas Gibran terlalu kuat untuk digeser. Udahlah kawan, ya kan? Ya, jadi itu dulu dari Opung Parbelak. Kita akan melihat bagaimana nih, ya bagaimana, ya partai politik mana, pihak mana, capres mana, oknum mana, pihak mana yang berusaha untuk ya menjatuhkan, menyerang Mas Gibran. Kalian urungkan saja niat kalian itu. Karena Mas Gibran itu punya 9 nyawa. Oke, itu dulu dari Opung Parbelak. Salam NKRI. NKRI harga mati. Kita ketemu lagi di Pro Kontra selanjutnya.